Bonjour, voici une petite vidéo qui va vous expliquer ce qu'est une orthèse. Une orthèse, en fait, c'est une petite prothèse en résine faite sur mesure au laboratoire dentaire par un prothésiste et qu'on utilise dans les réglages d'occlusion et pour les problèmes d'acouphènes. Donc cette petite prothèse en fait vient s'emboîter exactement sur les dents naturelles et elle nous permet en fait de faire ces réglages grâce à des meulages sélectifs, c'est-à-dire avec une petite fraise, on retouche la surface des orthèses sans toucher aux dents naturelles. Donc c'est l'avantage essentiel de cette méthode. En fait c'est des semi-gouttières, des petites gouttières qui permettent de faire ça. Elle joue aussi un rôle pour le bruxisme. Comme vous le savez, le bruxisme, c'est le serrage et le frottement des dents pendant la nuit qui entraîne des usures des surfaces occlusales des dents. Donc en fait, ces petites orthèses aussi peuvent servir à ça, à protéger les dents naturelles de l'usure due au bruxisme. Voilà, j'espère que vous avez maintenant une toute petite idée de ce que sont les orthèses. Au revoir.